Lewa mawal mafsota inga masitasi fo tatu suya fasalau me Samoa fatu ya Maina ole am fayo na manino ya ini so baenga lo fanga anga yini ya famsidonga fo ia lo fanga so le Samoa tatu watru. Patalo fatu mananga lo ila fo fatu Maina malo se fo mo ni tayau. Malo se fo te tia fatalo fatu fo ile pa ia male malo se tatu tunu o fa fo mai le nei tu la le aso ya me se fo ia o tatu le tio fasalat. Malo Maina la tu langa lo ile tau na ya tu. Ya, ole tulanga foi le lo flan ran wa. Foi le maule 5 minute timu ya fa sulu mai le na ya ol tulanga na ole matua malo sia ol savidi. Mai na tal tono Leoleo ia fa masnonga foi lo fanga solo le so em fai ona sa no ila wa fionga fa bolmole la. Ya, e tele la foi ole va ingale wa ia fa masnonga termine. Ya pe foi le wa na le o mai ai ia fa le tio ya matua ave tua. Ia o tai au nei le sa tolo lawina ile mata upu ile tangi ya ngai maunga tasi le au fa pena on toi fa tu mawina ia le tofi fai pulo le fionga ya toala pon fasio yo se fo pon fasio ina ua manatu ia mamalie foi lau fo ia toi ave tuala na tangi ia fa pena foi le fionga toala wa le na yela na kanta ia le la o toi ave umai tua wa fa tu mawina ile tofi le nai tu malo ile vaenga file fast le olo tula i mai el tato suipan mia ya tuala Josefo pon fasio mana ya ai ia nei vaenga ola se tau sila fi ai ni Maina le fa fele fa masnonga le va ole suite ta il HPP mal le tato sui foi le fast ya no ya ole tulanga lena fa peona o to tolo le mata upule mo atayau ole na fa iloa mai le ilo ia Alex sua o lo tula I mole tama tai fai pule ya nora le suile ya nora ole ituma lole o lo fa penaona e ta uale o mai fa tasi masipa mia le ya pia la ufo o lo to tu ina tu ta ya ona e ai ole siva e nga ole to tolo ino mta pule no le fa ina o molimau a fa ina molimau tulanga foi le wa mai le si tu ia wa ave ese fa fosse ia tu molimau ale sauni o tono pot famsino le la na fa ali el fanga le madio le lilo ia Alex tua ia ile va en o Leoleo ia ale foi fa pe mai va en o Leoleo ele o salato tiute Maina si ko fa mangingo mai ale vala le o le wa tapena o tu tono le fis ile tono famsinonga ai ko ha ko nga hoi mai le molimau la saunga to fa manino le vala le fa molimau ole saunga tonu ale na o le wasa uni man so foi le wa mai momoli ma ole a hia le mata upu pole a fa fonga fa masnonga mata upu ia e fa te ia le tu le mata ia nora ile toyo mai ole isi tu sui mai le isi tu po ila to ia mai le fio anga ia le tu malo ia ma este tu le simoli ma we to atas ile tu le nora ia ile tu na nora le la fa alia ile fa ngaule malio ole ali lo ia le tu la I mole tu nora ia Alex sua ona ole tofi le ma le tutele lo fa pe mai le lo ia ole tofi le ma tutele leo ia ole pui o molimawa ole I fofonga ina I tono ole famasnonga e pe tai eta ua foi Alex ole ma wa tu tato audio te le interview le ma Alex ta ua Alex ele na le paua leo fretsia ma telo tam fainga ina ia faleanga ia mol mawa la tu le sila ba enga la na me wala yo to tolo le ta pu se te bala awa ta au ole a so si de via I ol tu stala I tu langa o vaenga fa pia e ono ye se fa salanga e ono avea I abi tangata ia ia o sole tu la fono man foi le ele ma fai ona alu tono le pot fa masino ia ona e saule I fafo upu ia le molimau le fatotali fafo ia peto el watu foi doi fai atu sau fa matalanga ia matau mafai sui le mafau fau le molimau o le sauni alu tono pot famsino o le ala na matau so ta ia toi loa I le fionga ia I le sui komsina ia papali Mona Lisa Keti o fea le road o le ale road la Leoleo po la fo tulanga o Leoleo I le tula langa le na matau fesinia foi Leoleo ia fa pe mai ele o salato tiute baba ai on mon mag ia le la na fa pe mai lo sa no nga pari e tu atu sina taimi o le asto ta I mai tanga le ta I le sifilia ma le tiute le il fal fam sino il taimi nei
Talo fai. A tulanga fa no na le na fai mai le Leoleo Alex. E fai loa atu ile atunu. Ina ia tu wal mena walanga le wo mai fa tasi tangata umal taimi tasi tono fal famasino. Ia pe tulanga lana le o mai loa e matou ia le molimau ia le tu anora. Ia se tala ia una na uma mai le famasino ngai tonu e tolo ponta ai na fa tali ai ole tu se ia uma e se mai tangata. Tau fa pitoa la ia leo o tangata o lato vaenga ia li. Ia e molimau tonu le van. Ona le fa atu Leoleo. Pe mawhai ona escort ia molimau ona le wale sefi. Ia ai wha pe mai Leoleo se lato roll lea. Lelei, o lea se tau wawa ia tuai alau sunga le case lea le sunga ala pao oma le sui foi le fast. O le sefulu luan nei, lai whanga solo submissions ia po fi naunga mulimuli ano ia. Ia awan lafi lava ia la upalongolongo atu iai. Ia o toi walo pao o le vaenga mulimuli au lana molimau. I tupe ia na tu ina atu i crew members. Ia po o le au ba fo ia tatu company vaale alwanga i savai. Ia ina lava dena o le whaupunga, whai ngofian, whai mail, whamsina no whanongolongo. Wa confuse le court i le whemaumawa i o lana molimau. Ia a tulanga na, ia wa ma na sawa le amatanga o sawa mai lava lana molimau. E pento e mau ala le tula talwhaai unga. Koe mawala o le vaa. Te mea pa pēnā te sia. Lelei, whaftai tele maina. Whafonga le tātu watunu o le nei lava no talo ma tapua ia le tātu watunu i toha whai fia ke lope. E ha wafo i le whianga ia le tātu watunu ia mawhainga whamasnonga le tātu watunu ia ai malo lo sai. E fo le tātu nunga o nao lo toa pele tai. Ai manuia tātu toi whila istai mamamua. Ia, whelo i pēr te tia alo pātu se tātu watunu o lo lanam papa a New Zealand. Sei foi ia. Sei foi ia. Ia wai wa ia. Wai fa fonga mai o ngia ka mafai o atu nai baenga. Ele fa pea tātou te tātou te fsiringia. Ona e te tau e ka kawanga ko mamlama. O le winga la utala te tau ona tātou mamlama. Awala ke ka ile mea le tupu mai Samoa ai ka kalongi ai mo tātou tangata.